Cyo gituma mu bantu bose bari ku Burundi, ku karata y'u Burundi b'aba artiste, tubanye neza kandi turahuza. Nimba Kiginga ataje, yarashoboye kuma plus de 2 millions. Nimba Gasore atabonetse, yarashoboye kusponsoriza plus de 1 million. Rero ni ikimenyetso kinyereka yuko turakundana. Mutima, ndabasabe mu kubera amashyi Imana yaciye kuri we kugira ngo dusangire umunezero, sibyo? Ni Pro, nitwe tugiye kubanezereza uno munsi muri ino joro ridasanzwe, ijoro ry'umunezero. Juste Gael. Shimira abamenyeshamakuru bari ngaha. Ndasabye tubanze twikomere amashyi. Umviriza, nimba uticaye ngaho mu mahera watije canke wasongoye canke wasofye umuntu muri bisi, ikomera amashyi kubera uri umugabo. Yitwa Rap Yuda, Rap Goliati n'ayandi mazina menshi. Umutumire w'iteka ari yaratete y'ikiganiro nyezina, reka tumuhe kazi n'amahoro. Murakoze cyane, ni sawa. Mumeze neza? Umutekano. Uruhe ntahari bwinshi, ni bon. Nta burobe buhari kubera turi ku kazi, yego. Akazi ni kose. Oh, reka tukubaze ibibazo byinshi by'amatsiko abantu benshi bafise. Urazi yuko tuvugira abantu, turi imvugizi zabo. Oh, ari ikibazo abantu benshi bafise: mbega Mutima yafatiye kuki kugira ngo ategure kino giteramo? Ni ukuvuga ko Son Excellence umukuru w'igihugu, umujama w'ugwaruka, amaze kutugirira impuhwe, agatahura ko hari abantu babeshejweho n'ingabirano, akavuga ati nibasubire bakore. Subira gushimira ministre de l'Intérieur kuba baragiye inama bakavuga ati aba bantu by'ukuri barabeshejweho n'ingabirano. Naciye mvuga ati reka ko Abarundi bakumbuye karaoke, ibiteramo kugira ngo bigende neza, reka rero dusubire dukore, mboneke ku nshuro ya mbere, ariko Imana yabikoze. Kugira ngo uboneke ku nshuro ya mbere, woba warabivuganye n'abandi canke kubera waravugiye benshi? Hari abantu benshi bari bavyiteze, ariko nta wa muntu yari yiteze yuko ari wo ubu wa mbere. Kumbe yari kuba abandi bategura ibindi biganiro, muba mwarabivuganye canke wabatanze kugira ngo ico ciyumvire? Ntitwabivuganye, ariko kandi muri industry yacu tubanye neza, aba artiste bose tubanye neza. Kubasaba ko bamufata mu mugongo, babitahura n'ingoga neza cyane. Kugira ngo ukore affiche, twarabonye affiche ariko abantu benshi cyane. Wiyumviriye gute kugira ngo ukoreshe abana bariya? Harimo abatariko, hari abatabonetse. Wiyumvire, ntivyakugoye kubera yuko bakunze ari benshi cyane? Bose narabifuje, ariko abatashoboye kuza barampaye uburyo, barampaye sponsoro nyinshi. Nicyo gituma mu bantu bose bari ku Burundi, ku karata y'u Burundi b'aba artiste, tubanye neza kandi turahuza. Nimba Kiginga ataje, yarashoboye kuma plus de 2 millions. Nimba Gasore atabonetse, yarashoboye kusponsoriza plus de 1 million. Rero ni ikimenyetso kinyereka yuko turakundana. Bakuru banje minsi yose bamba hafi mu buryo batabonetse batanga amahera. Bashiramo akantu. Ego. Ego, abantu benshi baravuga yuko hano mu gihugu cy'u Burundi ata rukundo, ata bumwe bwari buhari, ariko uno munsi turabona yuko biriko biratera intambwe. Nikiye kintu ubona yuko tumaze gushika ko muri kano kanya, mu gihe mu bihe vyaheze bavuga ivyo bintu yuko ata rukundo ruhari, nta bumwe buhari, uno munsi ubibona gute? Navuga ko ikintu cya mbere na mbere tumaze gushika ko uyu munsi ni uko Abarundi bose, tudafatiye ku cyo bari n'icyo bashaka, baramaze gukunda igihugu. Mu matelefone, ama fond d'écran yose usanga ari amafoto y'idarapo ry'u Burundi, urasanga ari amafoto ya Son Excellence. Ni ikimenyetso cyerekana yuko Abarundi bariko barakunda Uburundi cyane ku rugezo rukomeye. Ariko kandi tutibagira ko Uburundi, jewe igicapo cya mbere nashatse kuzana mu gihugu cy'u Burundi, abantu bari hanze bumvise igihugu cy'u Burundi babona manifestation, ama grenade mu ma marché central. Ariko uyu munsi igihugu cy'u Burundi bakibonye, ndisiye bariko bakibonamo ingabirano, kubera ko Arizona, ibihugu bitandukanye, aba diaspora bose babonye Burundi uyu munsi. Babona ingabirano, babona ba Farias, babona ba Mutima, babona ihuriro, babona ba Tishado, bakabona ibintu byinshi, Ingo Live Band, bakabona ba Vishulove, bakabona ba Oreg, kuko na Brazil barashwana, grenade zirategwayo n'umukate badugije kihera rimwe haba manifestation. Ariko tugomba tumenya Brazil ku mupira. Tugomba guhindura igicapo cy'u Burundi kugira ngo umuntu ari hanze abonye idarapo ry'u Burundi rihungabana abone ingabirano direct mu mwanya wo kubona ama manifestation. Ni ikintu gikomeye cyane gose. Imana ishimire ko iradushoboza, vuba tuzomena urutare. Amen. Ukungene wari uvyiteze, ndabibaza washizemo inguvu nyinshi kugira ngo iki kintu kibe, kandi wahasavye uburyo bwinshi kugira ngo ikintu kibe uko wari uvyiteze. Ni uko wabisanze canke wabonye yuko hari ikindi kintu abantu bari baje bakwiteze muri make? Ubwa mbere na mbere nari nzi yuko biza kugenda neza kubera Mutima afitaniye ubucuti n'aba star. Aba star nabo bafise public zirenga 100. Mu gihe aba star duhuza n'abakurikira Orege baraza, abakurikira Satubi bashobora kuza nubwo atoba ahari, kubera baba bazi ko rifitaniye umubano mwiza na Satu. Shimira cyane aba journaliste n'aba manager, abafise amakampani bashishikara kuduteza imbere no mu kudushigikira. Mani bahezagire. Amen, amen. Reka tugushimire cyane ku cyiyumviro kandi ukubona wateje imbere igihugu cy'u Burundi. Murakoze cyane gose. Hari akantu twabonye, binoti na Sitraco. Ego. Gute biri gute ngaha? Ni amakampuni yashoboye guterera Mutima le Comedien kuri événement Twenga na Mutima. Ni amakampuni ahora cyane impande ya Mutima, rero utegereza kuyashigikira. Now ndi ambassador wa Siri Equateur n'ayandi mashyirahamwe akiri mu ibanga tudashobora kuvuga bivanye n'ibyo dukorana bitamenyekana cyane. Murakoze cyane rwose. Merci beaucoup, akazi keza. Merci beaucoup.